Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 27 tarík, 3 mac, 2025. Bicíbbaror hóboror máze onorá beggúnore estekbal gorá zar. Aiyó añára cúruttún sai Global Rohingya Forum USA r hóboror surhi ókkolore. Terrorist Mog bagi AA Arkan State ot táke ókkolore bála zure hamot gola. UN General Assembly r mocuwara Rohingyar mamalare faisala goríballai. Daktor Emong or inkar, Bangladesh ar terrorist Mog bagi AA miliyóre Rohingya refugee re repatriation goittó sadde yiánot. Bangladecor toittiya sorkaror Chief Advisor Daktor Muhammad Yunusor visit China t máze. Rohingyar bacáre community private school ot máze foraiyóre zaiballai aros goijjé Rohingyar murubbi ókkolor torfottún. Endilla hás goríyore Seya Nur Kodoror torfottúno aros goríyore giyé. Hóboror kúlasa. Terrorist Mog bagi AA Arkan State ot máze cóto ar nou town ot máze tákoiya morotfuain maiyafuain 18 bosór ya 18 bosóror uore zetará asé ítarare bála zure hamot golar. Endilla aró zetará niki hamot goliballai no gorer ítarare town ottún ar Arkan State ottún neeli zaiballai terrorist AA torfottún elan goijjé. Endilla Busidong cóorot máze asé de kissú Rohingya ókkoloreyó terrorist Mog bagi AA torfottún hamot goliballai beca beci domki ókkol diyóre aiyé de asé. Endilla hamot zodi ore no gole dóile tuáñrattún town ottún neeli zagói foribó, bolke town ottún dó no, Arkan State ottúno neeliyóre oinno mikká zagói foribó buli hoiyóre terrorist Mog bagi AA torfottún endilla domki ókkol diyóre aiyér. Endilla zodiyo tuáñra zodi hamot no gole dóile terrorist Mog bagi AA torfottún action loiyóre za foré, héndilla action loiyóre zabo buli hoiyóre elan goijjé. Héndilla aró terrorist Mog bagi AA e behusuri public ókkolor uore dóilla bodóilla domki ókkol diyóre héndilla beca beci tiañ foicá ókkol gunari loiyóre aiyé de asé. United Nations General Assembly kucíc Rohingyar mamalare ar Burmat gura gura koum ókkole duk fadde inore faisala goríyore zaibo. Hás goríyore Malaysia ot bene Finland ore e orottokar uggwá conference ore goríyore zaiballai aros goijjé. United Nations or Permanent Representative Bangladecor Muhammad Salahuddin Noman Choudhury e Rohingyar mamalar uore ar Burma solodde halotor uore uggwá orottokar conference goríyore zaiballai aros goijjé de yiánot máze Russiar torfottún accept no goríleyo General Assembly r hotá hoiyar torfottún vote ore loiyóre 140 uggwá vote ore fonor fore héndilla ar 10cán dece no matiyóre nizam mariyóre aiccé. Héndilla e orottokar conference íba goríballai zodi ore fas dóile zibáre niki goríballai zaga loibo de Bangladecor rajdhan Dhakat máze zibá niki uggwá Rohingyar mamalare faisala gorí fariballai ar Rohingya ókkol tará decot tará wafes zai fariballai uggwá beci zoruri uggwá orottokar uggwá meeting buli hoiyóre giyé. Daktor Emong uggwá Arkan State or uggwá politic goré de uggwá manúic 2017 ot máze ítar buddí loi e Arkan State ot accíl de Rohingya Musolman ókkolottún beca beci zulum ottacár háiyore foijjé héndilla. E Daktor Emong e Bangladec ar terrorist Mog bagi AA miliyóre Rohingya ókkolore Arkan State or máze repatriation goittó sadde yiánot máze totally inkar goríyore giyé. Kiyólla buli hoilé Arkan State hoóde ennan aijjó foijjonto terrorist Mog bagi AA furafuri kobza gorí no fare. Héndilla Arkan State or 17wán town ottún 14wán town tará kobza gorí félliyo. Héndilla aijjó sorkar hísabe tará Arkan State or máze zeddúr mozbut ówa fore eddúr mozbut ói no fare de hétolla buliyóre e uggwá bagi party loiyóre Bangladecor sorkar miliyóre Rohingya ókkolore repatriation goron hoóde ennan mumkin no buli hoiyóre Daktor Emong or torfottún hoiyóre giyé. Bangladecor toittiya sorkaror Chief Advisor Daktor Muhammad Yunus March or 26 tarikká China t máze visit goijjé de íbat máze hás goríyore Bangladec ar China dini decor talukatore mozbut goríyore zaiballai Ershad Choudhuryre mozbutor sáte goríyore zaibálla cora goríyore zaibo buli hoiyóre hoiyé. Héndilla hás goríyore Daktor Muhammod Yunusor visit íbar mazé Bangladec ar Caina ekkán political ekkán nozoriya zennán asé yíanor uore cora goríyore zaibo buli hoiyóre hoiyé. Hás goríyore Bangladecót mazé asé de millionor uore Rohingya refugee ókkolore ekkán stateor mazé wafes repatriation goríyore zaibálla mocora goríyore zaibo buli hoiyóre hoiyé. Héndilla aró Bangladec ar Arakan stateor borderore mozbut goríyore zaibálla mocora goríyore zaibo buli hoiyóre yó hoiyé. Rohingya community private schoolot mazé e Rohingya lekháto bafe zibá asé íba foráiyore zaibálla Rohingyar murubbi ókkolor torfóttun héndilla hás goríyore Seiya Nur Kodoror torfóttun aros goríyore giyé. Héndilla kempot mazé ze fuain niki óiyore aiyér hítara Rohingyar rosom, Rohingyar kahani tún zaiyóre kessú nozaníbo de yíanolla buliyóre. Héndilla yar age e Rohingya hoóde ítarattún Arakan stateor mazé nize baze uggúa báca no accíl de étolla Rohingya ókkol sobut fottor, Rohingya ókkol kahani zennín accíl en becadi forai giyói. Karon kiyólla buli hoilé báca no accíl de yíanolla. Hétolla buliyóre duniyair uore uggúa koum nam loiyóre, sobut fottor loiyóre, nizor rosom loiyóre basi tákibálla buliyóre e báca hoóde íba beca beci zoruri, zendilla niki uggúa maincóttu uzu gorí tíaibálla darar háddi hoóde ennan zoruri. Héndilla sem uggúa koumottún báca hoóde íba héndilla zoruri. Hé yíanolla buliyóre hás gorí Rohingya mastor ókkol zetará asé ítara community private school ítarare aros gorá zadde Rohingyar báca zibá asé íbare e community private schoolor mazé foráiyore zaibálla aros goijjé. Global Rohingya from USA r hóborore sóiya fúnoiya like, share, comment goróiya onora beggúnore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.